បាទសួស្តីទាំងអស់គ្នាសាជាថ្មីមេរៀនថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនមេរៀនបន្តពីមេរៀនទី1ណាផ្នែក1នៅក្នុងថ្នាក់ពាក្យដដែលអញ្ចឹងជាវីដេអូទី2ហើយនៅក្នុងក្រុមរបស់យើងនេះដែលយើងនិយាយអំពីនាមណាដែលយើងនិយាយអំពីនាមអញ្ចឹងបើយើងនិយាយអំពីនាមគ្នាយើងប្រហែលជាបានដឹងច្រើនហើយនាមណាអញ្ចឹងឥឡូវសូមរំលឹកតិចមើលថាតើនាមមានន័យដូចម្ដេចអញ្ចឹងបើយើងនិយាយអំពីនាមណាខ្ញុំសូមដាក់កន្លែងនេះ noun ភាសាអង់គ្លេសថា noun សំខាន់ណាស់ថ្នាក់ពាក្យកាលណាយើងអត់យល់ថ្នាក់ពាក្យយើងនឹងពិបាកក្នុងការរៀនក្នុងការរៀនបន្តទៀតកាលណាយើងរៀនអំពីថ្នាក់ពាក្យយើងនឹងងាយស្រួលក្នុងការយកទៅសរសេរប្រយោគណាយកទៅប្រើប្រាស់លក្ខណៈផ្លូវការបានល្អកាលណាយើងអត់ចេះថ្នាក់ពាក្យទេអញ្ចឹងវាទាំងអស់គ្នានឹងជួបការលំបាកហើយរៀន2 3 4 5ឆ្នាំក៏នៅតែអត់កែដែរអញ្ចឹងហើយយើងរៀនអាខ្លឹមខ្លឹមណារៀនអាខ្លឹមខ្លឹមមុនឥឡូវនេះយើងនឹងស្វែងយល់អំពីថ្នាក់ពាក្យនាមហ្នឹងហើយចឹងនាមបើយើងនិយាយអំពីនាមនាមគឺយើងផ្ដោតទៅលើវត្ថុណាសត្វ animal វត្ថុឈ្មោះយើងនិយាយអំពីឈ្មោះណាឈ្មោះតែម្ដងឈ្មោះវត្ថុសត្វ animal វត្ថុ thing បាទខ្ញុំទៅសេក្បិចក្បិចចឹងមក name of thing ហ្នឹងតែយើងនិយាយណា name of thing animal placeណែបាទមនុស្សយើងអាចថាអញ្ចឹងណាឬក៏ភាសាខ្មែរយើងនិយាយងាយភាសាខ្មែរយើងដាក់ថាងាយតែម្ដងយើងក៏ប្រើភាសាខ្មែរនាមគឺសំដៅទៅលើយើងនិយាយតាមការយល់ក៏និយាយតាមអា clear គេនៅក្នុងសិភៅនោះវាវែងណានាមគឺសំដៅឥឡូវយើងនិយាយតាមការយល់របស់យើងសំដៅទៅលើអីឈ្មោះមនុស្សណែឈ្មោះសត្វរុក្ខជាតិឈ្មោះមនុស្សសត្វរុក្ខជាតិទីកន្លែងអញ្ចឹងឈ្មោះមនុស្សឈ្មោះមនុស្សយើងឈ្មោះហូលៀនណែអីហ្នឹងឈ្មោះមនុស្សហើយហូលៀនស្រីពេជ្រសោជាតាណែអាហ្នឹងជាឈ្មោះមនុស្សសត្វមានឆ្កែឆ្មាគោក្របីរុក្ខជាតិមានដើមឈើដើមស្វាយដើមដូងដើមអីទីកន្លែងមានទីពេទ្យសរណទីផ្ទះសាលារៀនទាំងអស់ហ្នឹងយើងហៅថានាមអីអញ្ចឹងយើងបានរៀនមេរៀនមុនណាទៅមើលវីដេអូមុនទៅបើតើយើងអត់ទាន់ច្បាស់ទៅមើលវីដេអូមុនអញ្ចឹងក្នុងថ្នាក់ពាក្យមួយមួយគេតែងតែមានការបែងចែកគេតែងតែមានការបែងចែកជាបណ្ដុំណាជាផ្នែកជាប្រភេទរបស់វាបើយើងនិយាយថានាមមួយម៉ាត់វាស្រួលយើងនិយាយនិយមន័យប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែបើវាត្រូវការបែងចែកប្រភេទរបស់វាទៀតអញ្ចឹងថាតើប្រភេទនៃនាមនេះមានអីខ្លះយើងមើលទាំងអស់គ្នាទៅប្រភេទនៃនាម type of nounsប្រភេទនៃនាមអញ្ចឹងប្រភេទនៃនាមមានទី1យើងនិយាយថា proper noun ណា proper noun អសាធារណនាមភាសាខ្មែរអសាធារណនាមដាក់ធំតិចអសាធារណនាមយល់អត់អសាធារណនាមយើងប្រើពាក្យអសាធារណនាមនេះភាសាខ្មែរណាតែទៀតយើងនឹងមានការបកស្រាយលំអិតពី proper noun common noun common noun យើងភាសាខ្មែរគឺសាធារណនាមយើងនិយាយអសាធារណៈបើយើងនិយាយសាធារណៈសាធារណៈធ្លាប់ឮច្រើនណាហើយបដិសេធរបស់វាគឺអសាធារណៈអញ្ចឹង proper noun common noun ជាប្រភេទរបស់នេះ noun មួយទៀតយើងហៅថា collective noun ចាំច្បាស់ណា proper noun common noun collective noun
Dân vậy thá niêm sạm mùa phiếp rứ có sạm mô hạ niềm. Tạm cả bỏ bài tế sạm mô hạ niềm rứ có niêm sạm mùa phiếp. Dân chia bọc phê rồi bỏ niếm mùi xây tiền. Collective noun. Chạm về sẵn hay dân miền cả bỏ sài mùi mùi. Possessive noun. Possessive noun niêm cam sật. Biện tha possessive cam sật. Niêm cam sật. Niêm cam sật mình lạc này dân mách. Chạm lộm ạch. Compound noun niêm xòm. Dân pra biện xòm mánh á. Xòm. Mạch đã biện chạy tê thế. Niêm xòm. Xòm. Dân đang ngay xòm. Biện đập xòm. Xòm châu khní á. Dân lần dân chạm mơ dân lộm ạch. Abstract noun. Niêm ả rụp bầy. Abstract noun niêm ả rụp bầy ná. Plural noun. Nì, plural noun niêm phụ vạch chân ạ. Singular noun niêm ai cho vạch chân ạ. Nì thlọp lưu tràn phụ dân á. Phụ dân riêng tràn này. Bần thái tặng ọc nít nhằm chư tha khní dân ở toàn bàn riêng nó lại tên á. Proper noun, common noun, collective noun, possessive noun, compound noun, abstract noun, plural noun, singular noun. Tặng ọc nó cứ chia prophet ní niềm, ná, prophet ní niềm. Chân dân xoay nhu lúc, thân ạ biện này hãy bàn lùm ất ná, chân này bê tổng thầm mọc phí nế tí, dân ai chê prophet ní niềm. Và, bì mùi cầm rách, tổng mùi cầm rách. Anh ấy bà dân dây tất cầm rò miền kê bà riêng, tam xa lá, bù ấy, kê ạch sâu bắt đầu đó, bà đại viên xâm khăn á, nẹ kê riêng khúc hệ đăng tha kê riêng biểu mạch ná, chân riêng tam biệt ô ní, tập ọc ní bần to dân nâng chiên đã đo chân mạch, trong cõi mùi, ní bà dạ cò, bà. Chân, dân nâng riêng bí, mê viết ô ní dân nâng riêng bí ní sần, proper noun hay nâng common noun, bà. Hãy xem xin tiết nâng viên video bà to tiết ná. Video bà to tiết mà đoán pi phụ cầm ỏi vệnh page. Cả nào vệnh page phụ dường nâng thôi nhé, phụ dường sau chỗ chất ná. Lâu ní dường riêng pi sân. Proper noun hay nâng common noun. Đời xa bịa pi nâng ạ. Bịa pi nâng vì niêm pi nâng vì miên lạng nạ tiện tôn khní ạ. Ná, vì miên lạng nạ tiện tôn khní ạ. Dường đáng ấy mình proper noun. Cứ ạ xa thiên là nạ niềm. Common noun cứ xa thiên là nạ niềm. Và ta dân đang cái thật ta xa thiên nạ niềm, ạ xa thiên nạ niềm. Nó cứ xâm nào lời ấy. Lâu dân ai xa ai đi dùng này proper noun mùi sân. Ai dùng này về sân đó nè. Dùng này cái tia hò mùi pi sân. Proper noun. Chẳng dừng dây tam ca dô tí đó. Nhóm bà riêng cho chân chẳng nhóm chồng ôi sơ. Bà riêng chăm ta mà khlia cái dây ấy. Dô luôn ai mất dừng dây chẳng. Dô luôn mất dây chẳng. Phía xa, pra phía xa xa mạnh ấy xe xe xe. Sài lời dừng. Tạc kà na dừng dô dừng dây mất có xóm này. Kà na dừng mình dô dây ạch xóm này. Và chẳng proper noun ní. Cứ xâm đau tàu lơ. Niêm. Chmu. Rồi có xâm đạo từ lời chmu. Mân tu tử. Mân tu tử. Chmu mân tu tử. Phía xa không ai bá tiết. Nói dương tê hò mở. Tê hò sẵn. Chmu mân tu tử mấy. Chmu mân tu tử. Vì mân miên lạc nạ tu tử. Mân miên lạc nạ tu tử. Mân miên lạc nạ tu tử. Ở dùm này có dương toàn cho bà đấy. Ủ tê hò. Dùm khát ủ tê hò. Ủ tì hò thà ủ tì hò thà dường tì hò mùi bì sấn ủ tì hò dường tì hò thà mèn bò rò ta bò rò tù tàu rưu mần tù tàu chẳng trâu ất ủ tì hò ní bà mần trâm trâu thì tì hò thà chọn chọn thế chứ chọn cứ chia chmuh mà nu chọn cứ chia chmuh mà nu chmuh mà nu chmuh rồi bao mà nu nè chia ai cái chuẩn
Nói dường vậy thà mình lại là ai cái chốn đã mùi tiệt phía xa không ai dưỡng đã miên lượng là mình tu tấu miên lượng là ai cái chuẩn lượng là ai cái chuẩn miên lượng là ai cái chuẩn chón của chúng mình lúc mình chúng mình bảo ai cái chuẩn to thì họ mới tiết phnom penh Phnom Penh chỉ chmu tì krong mùi nì bà tế Campuchia. Phnom Penh chỉ chmu tì krong mùi nì bà tế Campuchia. Cả nhé, vì mẹn chỉ chmu xa thì là nãy, vì chỉ chmu rồi bó tì krong mùi. Vì cả nhé, vì mình lạc nạ mân tu tử ná, vì chỉ lạc nạ bọc cùl, vì chỉ lạc nạ rồi bó cả lại anh xây mùi, rồi bó ấy mùi. Phnom Penh, cả nhé, vì mình lạc nạ chẳng. Rốt dôn mà lý dương dây tu sập xám sống xám sống xám sống có những chỉ chmu bó tu sập mùi vì chỉ chmu ai cái chuẩn rồi bó tu sập mùi chẳng có phê chẳng dương hào thá proper noun tự chết dương đồng miên cả bài chạy nghĩa rồi viên proper noun nâng common noun lâu dương chôn mau common noun mình common noun common noun tôi mà vĩnh tôi về lỡ tôi về lỡ người ta sầm đáo tôi lỡ chmu đá tại tu tử lẹ cả nã mình ai cái chuẩn đấy lẹ cả nã anh ấy nhầm giấy tam ca vô lên này mình men tập bọ prai mình men tập vô pi sập hầu gì máu thì vô lên vô lên chăng vô vậy chăng lẹp cả nã tu tử đấy lượng nã tu tử tầm khăn tê ho này bà ta dùng này mình dốt mờ tê ho ụ tê ho mùi mờ bà ụ tê ho cái này dốt một cái à bây giờ mồm mồm dốt nhưng mà nhờ đã làm hạt phơi này cho mời giờ dùng phơi làm hạt mới này là phơi bàn quá à lâu nãy dùng tê ho mờ common noun à lâu dùng dây tha dương vậy tha mèn là mình vậy mèn nó nói là mèn bò rò nếp bò rò tu tàu á nên là nạ tu tàu bò rò ở đó khởi bò rò nó vì mình chỉ bò cam mà sật nà kia bò rò girl nè mèn sậy nè boy nè vì mình là nạ trắng á mèn sậy mèn pro nè mèn sậy mèn pro vì mình chỉ cam sật để việc tu tàu chẳng việc tu tàu chẳng pro tê Prote country country prote prote country nè prote vi men chi cam sat dai vi men chi cam sat dai prote nè ba san ba prote campuchia a nang vi chi tau chi prop pronoun veng cham mo yeung men ka bai chai khnia market phsa nè phsa phsa bởi dân vậy tập xa mắt tu từ nè là nạ tu từ xa và ta công vậy y on á ta can là vậy xa y on là nó tàu chía mình tu từ vậy nha tàu chìa prop nào vậy nha nó dân dân bài chạy ôi người dân mơ ở bàn số ba nè cho mày bài chạy dân mơ anh ấy dân đã comment nào nữa nè comment nào anh ấy dân đã proper noun common noun proper noun thì dương chi yếm tính na phụ sống khăn na mở bạn chọp video mùi mùi cả na dương mở ở chọp dương nưng chum này đặng dương vi ở chọp đối khía chăng chăng phụ merin mùi mùi vi thảo ca bị đám đó chọp cả na dương mở ở chọp thì a nưng chum này đặng có vi ở chọp đê dương chế ở đó đối khía na rồi dương nhảy tham men common noun men đọp về proper noun chọn nè bờ chọn chọn gì chmu nè vì ai cái chuẩn học này chẳng boy hồ liền nè boy mình bờ hồ liền nè girl girl sợ chia ta chẳng máu
Nhưng mà nếu về chữ mu về chữ ai chữ chốt là nếu về tu từ woman woman chẳng máu sạch trấy về tu chẳng thà Mary chẳng từ nè country country tại nếu chẳng đặt Cambodia nè dạ proper noun nè Nee, proper noun, hay nâng, common noun. Country, tu tử, đọc về Cambodia, chmuk bỏ vào tết, mình tu tử tê, nâng, chân vị trí proper noun. Tì krong, town, nâng, dường đã tha. Xóm bồ ấy chân tức, tì krong xóm bồ, tì krong xóm bồ, mà đang xóm bồ ấy thế, mình đã dừng. Chúng ta dùng xóm bồ, nè, xóm bồ, tì krong. Tì krong về tu tử, xóm bồ về chỉ chúng ta, proper noun. Tiệt những riêng này bàn tràn tình. Người dùng thật company. Company, krom hôn. Krom hôn, những mệt phone ấy chẳng thế. Mệt phone, nè. Company, krom hôn là nâng tu tử. Đó mệt phone, chúng ta, bỏ krom hôn. Chẳng vì tao chỉ bảo vì nó không nóng cứ proper noun company cứ chia common noun dường ta shop dường dường market mà market đọc về eon eon thì chẳng hạn dường đọc cho bác mua về xây mất dường cộng xây mua kia mọi khó nè dường ta sambo market ấy chẳng từ sambo market xa sầm bồ ấy còn việc tàu chía việc tàu chía proper noun vinh phù vị chmu dương mơ tàu tham mùi tí tóc shop hàng chẳng hạn hàng như là hàng sập về chẳng tới sập về chỉ chmu hời Ok, lâu dương tàu này xuyên tiết. Dương mơ khuyên khai chân nằm. Khai chân nằm đầy chân tử. Nâng cứ chia common noun. Khai với tu tàu chân, chân nằm với tu tàu chân. Bạn tái đọc bây dương dạy thật January. January. February. Nè. Dạy chá. February chẳng máu chẳng về tàu chia Monday Tuesday chẳng đó về tàu chia proper noun vinh nhà này về common noun dương mơ tàu tiết cứ ta siêu phẩu nè siêu phẩu về chia common noun về tu tàu đó là về dương tha siêu phẩu nó dây ẩm pi some war and peace này dân mà chìm này an ấy nè nóc mềm mềm chẳng dân chi dân rồi tập hợp an lại bàn tràn á chìm say nóc non hai lại lại pre bỏ dân á dân chi dân an lại bàn tràn chẳng war and peace chỉ chmu sĩ phẩu vị chỉ chmu sĩ phẩu nè chẳng chmu chmu vị chỉ proper noun nào này phiệp yến có chia common noun nó là bê dương đã thà lớp tay Titanic Titanic nè dương lập lý cặp báo Titanic Titanic cứ chi chmu phép dùn phép dùn Titanic mà Hollywood đó đài kì lên xâm đánh ông bí ca lịch cặp báo Titanic nè chân dương chạy mở tới Titanic khờ nhầy Ok, ní cứ chia ụ tìa hò nè, cứ chia ụ tìa hò. Cứ chia tìa hò ẩm pí, common noun hay nâng, proper noun. Dư mơ xa lần quýnh. Common noun, man, proper noun, John, boy, Holian, girl, Sochita, woman, Mary, country, Cambodia, town, Sambo, company, Medphone, market, Sambo market, shop,
subway. Month, January, February. Book, War and Peace. Film, Titanic. Bà nít cứ chia ca bài chạy cái này là viên common noun hay nâng proper noun. Chẳng vì dân admin ấy bận lời nâng tế cả thằng y tế bận tái dân miền lầm hạt dân miền lầm hạt mùi nhầm đã lầm hạt lầm hạt ở dân thớ cho chật chành màu hỏi đâu là anh chê màu à nè yeah. Tạm bất mân lầm hạt ấy mê riêng đó mày đã lầm hạt thế, ôi phụ dân an đầm bay xoay nhiều lần thêm nữa, an đầm bay xoay nhiều lần thêm nhưng mà đi bàn thùng tích nhưng mà giờ dân nghỉ mà, yeah. Này, bên này tới, ok, chẳng dân anh nghỉ mà. Dân an mùi tiết mắt đầm bầy ở dương căn tay chạy bạc nó căn tay chạy bạc an tay ngọt nìa an ít common noun I want to be a writer nhóm chọn khá chỉ nẹ nì pun nó writer chân nẹ nì pun chỉ tu tấu nẹ nì pun nè nì pun nó vì lẹ nạ tu tấu chân vì chí common noun cái đạo này hết á proper noun Agatha Agatha Christie ឯឈ្មោះគេណាយើងអានតាមពាក្យទៅវាចេញអញ្ចឹងប៉ុន្តែឈ្មោះវាអាចគេអានផ្សេងពីនឹងពីយើងទៀតប៉ុន្តែយើងអានទៅវាចេញអញ្ចឹង Agatha Christie wrote many books ណា Agatha Christie ហ្នឹងសរសេរសៀវភៅជាច្រើនបានសរសេរសៀវភៅជាច្រើនអញ្ចឹង Agathaអកថានឹងជាឈ្មោះរបស់អ្នកណាគេជាឈ្មោះរបស់អ្នកនិពន្ធណាឈ្មោះរបស់អ្នកនិពន្ធអញ្ចឹងយើងឃើញនេះអានេះគឺជា proper noun ឈ្មោះនេះគឺអត់ឈ្មោះទេដូចអត់មានអីអត់មានអីគ្មានអត់មានអីពិបាកទេងាយងាយ I would like to adopt a cat ណាខ្ញុំចង់ចិញ្ចឹមឆ្មាមួយឆ្មាឆ្មាឆ្មាវាទូទៅអញ្ចឹងសត្វឆ្មាទូទៅអញ្ចឹងវាជា common noun ដល់ proper noun Cleopatra Cleopatra ឈ្មោះរបស់គេ Cleopatra ជាឈ្មោះរបស់ឆ្មា is the cutest kitten ever Cleopatra គឺជាគេថាកូនឆ្មាដែល cute ណាស់ cute បំផុតណាគឺជាឈួតបំផុតជារៀងរហូតគេនិយាយអញ្ចឹងណា Cleopatra is the cutest kitten ever Cleopatra គឺជាកូនឆ្មាដែល cutest cutest នេះគឺឈួតបំផុតស្អាតបំផុតជារៀងរហូតទោះវាស្លាប់ហើយក៏នៅតែស្អាតដែរចង់និយាយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹង Cleopatra គឺជា proper noun Let's go to the city. Né? តោះទៅទីក្រុង ទីក្រុង ទីក្រុងគឺ common noun វាទូទៅណា វាលក្ខណៈទូទៅ proper noun Let's go to San Francisco. San Francisco នេះគឺជាបាទគឺជាឈ្មោះរបស់ទីក្រុង Very good. San Francisco.Common noun មួយទៀតហើយទី4 My teacher start work before sun up អញ្ចឹងគេដាក់ highlight teacher teacher គឺជាគ្រូបង្រៀនទូទៅណាគ្រូបង្រៀនដឹងគ្រូណាគ្រូណីទេតាមដឹងគ្រូណាគ្រូណីគឺ common noun ណាអញ្ចឹងប្រាប់ pronoun Mr. Bell seem to understand Mr. Bell seem to understand what student need លោក Bell លោក Bell គឺជាឈ្មោះរបស់គ្រូកណ្ដាឈ្មោះរបស់គ្រូគឺជា proper noun seem to understand what student need គឺថាហាក់បីដូចជាយល់ច្បាស់អំពីអ្វីដែលសិស្សត្រូវការ common noun I think that planets are not a star ខ្ញុំគិតថា planet ណា planet ហ្នឹងបកប្រែថាភពណាខ្ញុំគិតថានោះគឺជាភព
Mình men chia phải cài tê. Star cứ chia phải cài. I think that's a planet, not a star. Chẳng planet phốp, phốp tu tàu ná. Star phải cài của tu tàu này. Proper noun. I can see Jupiter. Này chứ mua bảo phốp ná. Jupiter chứ mua bảo phốp dục này. Nhóm I can Jupiter. Né. Jupiter. Nói dục này. Né. Chẳng vì chia chứ mua bảo phốp. Chẳng vì chia proper noun. Tiếp vào mối common noun. Sao là bì tiết. He's always hanging out with his girlfriend. Chẳng girlfriend ấy. Girlfriend cứ chia. Vì dân dạy girlfriend, girlfriend. Mà đang girlfriend bọc bì ná. Chúng mùa ấy. Và dân chặt tục với chia common noun từ. Chẳng quạt thà quạt tay tại trên được crowd miền trong này bèo lia khẳng crowd chỉ mùi nâng mật sợi rồi bỏ quạt. He never goes anywhere without Sarah. Without Sarah. Chẳng Sarah cứ chỉ mùi mật sợi rồi bỏ quạt. Quạt mình đai tàu na đòi miền Sarah thì mình để thà tay tại tàu chỉ mùi nâng Sarah. Chỉ mùi rồi bỏ girlfriend bỏ quạt. Common noun. There are lots of important documents. Nè, document. Ai cả xa. Nè. Tu tấu nè. Ai cả xa. Vì chia common noun. In the archive. Nó không nói archive. Dạng anh archive. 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 Nè, archive. Archive. Archives. Ok. Archive nè, cứ chia bộ phết. Nó không software cái hạt là file bộ phết file mùi để ai đặt tốt ai cái xa bàn tràn đó như là archive mẹ thả đại cái xa dương quần chuôn là tam sai lệch chuẩn lệch những bàn tràn nhà riêng computer score đấy archive và dương hoàn toàn riêng tới giấy cầu của bạn vô đây nè và chọn đăng mà su to là tìm đo bạc ôi mời tìm đo thả archive vậy kì ok. Chẳng ai cả xa có chia proper common noun archive vì chia cả lại tục ai cả xa nó có chia common noun này lâu như mà proper noun vĩnh. There are many important documents at the Library of Congress. Nè Library of Congress nó chia compound noun á bạn thấy nó không nói có chia chỉ noun phrase vận tải nó không nói cứ chia proper noun nhé Library of Congress phụ vị chỉ chmu nhé chỉ chmu ban là lại Congress nè Congress này. Ok miền ấy chúng ta chăm tẹt tong su nó không telegram nhé gần cầm video tặng học này chương trình miền phần nắng hay bắt đầu máu dương đường miền lồng hạt rồi primer video này hay dương đường miền lùm hát đạn đo tam telegram nó không group bao giờ và bàn tay video này bảo họ chỉ xa thiền nạ họ nó không YouTube thế sao mình men sao nó không cầm giống cái ai riêng bàn này riêng bàn đôi khi nè còn ai riêng tam video nó còn thà tham đa thế à riêng clone ai những việc đôi miền crew tam follow up nữa tam follow up hay nó miền bắt class tụi mình ta tam follow up tiếp bắt từng học chẳng về miền bản năng thế hay nó không YouTube nó mình khóa thế mê riêng nó chẳng sao chơi ấy của tập ban này chẳng ban đăng ấy của tập ban này nè còn là tham miền lệch nè khó ni tịch chẳng hay dương châu để chạy mơ từ không YouTube nó mình chạy khóa thế bản tái à vậy để sống khăn làm phật nốt tạ tá dương dương riêng à vậy dương đừng riêng à vậy phụ ấy nông YouTube về miền trán bàn tay sầm khăn mình dường đăng thay dường tàu riêng dạy kể pi chấm lệch ná đào chấm lệch nà anh ấy cứ chỉ riêng sầm khăn chẳng hay bàn tiên tia ao chẳng ngọc nè nó trôi nông group nằng hay tam đan riêng ngọc nè ấy khi mà nằng sầm khay ở vậy để dường tàu riêng nè ok ao con trán chấm riệp lìa sọc sờ bài chẳng ngọc nè.